Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕн абон эфиры. Централон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта, президентон ӕвзӕрстыты хайад райсын кӕй фӕнды, уыцы фыццаг кандидатты нӕмттӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ӕмӕ Евразиаг адӕмты ассамблеяйы генералон нымӕрдары фембӕлд. Ногӕй та африкӕйаг емынӕ фӕзынд Знауыры районы Хуынизрабырӕг Ногхъӕуы. Ивгъуыд къуыри рабӕрӕг 160 коронавирусӕй рынчын адӕймаджы. Дохтырты хъусдарды бын ис 1152 адӕймаджы. Медикты хыгъдӕй ист ӕрцыд 30 адӕймаджы. Январы мӕй райдианӕй бӕрӕг фӕфылдӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц. 2 февралмӕ Централон ӕвзарӕн къамис исдзӕн президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл куырдиӕттӕ. Ныридӕгӕн уал къамисмӕ бахатыд ӕртӕ инициативон къорды. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта, паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ фыццаг адӕймӕгтӕ сӕ кандидатурӕтӕ кӕй раразмӕ кодтой, уый фӕдыл. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон нырма сты ӕртӕйӕ. Ныридӕгӕн сӕ хъӕппӕрисон къордтӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. На сегодняшний день в Центральную избирательную комиссию поступило 3 уведомления о проведении инициативными группами избирателей собраний по выдвижению их кандидатов. Это по выдвижению кандидатом на должность президента инициативной группы избирателей гражданина Пухаева Владимира Эдуардовича, Каджаева Гену Георгиевича. И буквально сегодня к нам поступило уведомление от гражданина Мулдарова Суслана Витальевича о проведении соответствующего собрания инициативной группы по выдвижению кандидатов на должность президента. Но в этом уведомлении не указывается, кого будут выдвигать вот эта инициативная группа избирателей. Пока от политических партий уведомлений Центральная избирательная комиссия не получала. Пухаты Владимир Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады кусӕг, Коцты Гено нывгӕнӕг. Ноджыдӕр ма иу кандидаты ном фӕбӕрӕг уыдзӕн хъӕппӕрисон къорды ӕмбырды. Сӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ ӕмбырдтӕ кандидаттӕн сӕ зӕрдӕ ауадзын ӕввахс бонты. Распоряжением Центральной избирательной комиссии было решено направить на указанные собрания инициативных групп избирателей представителей Центральной избирательной комиссии, это члены Центральной избирательной комиссии. Коцты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамис документтӕм ӕркӕсы 5 бонмӕ. После получения необходимого пакета документов Центральная избирательная комиссия в течение 5 дней, не позднее 5 дней, принимает решение, либо положительное решение о регистрации уполномоченных представителей инициативных групп избирателей политических партий, либо же мотивированный отказ. Основания отказа все перечислены в законе о выборах президента Республики Южная Осетия и базовом законе об основных гарантиях избирательных прав граждан. Только после удовлетворительного решения Центральной избирательной комиссии о регистрации уполномоченных представителей инициативной группы избирателей, либо же политической партии, их уполномоченные представители могут приступать к сбору подписей граждан в поддержку выдвинутых ими кандидатов. Централон ӕвзарӕн къамисы банысан кодтой, зӕгъгӕ, республикӕйы президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 2 февралы онг. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий фембӕлд Евразиаг адӕмты ассамблеяйы генералон нымӕрдар Андрей Беляниновимӕ. Дзырд цыд ӕмгуыстады фарстытыл. Уӕрӕхдӕрӕй Бязырты Стеллӕйы репортажы. 24 январы Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр ӕмӕ Евразиаг адӕмты ассамблейы генералон нымӕрдар Андрей Беляниновы фембӕлд. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой дыууӕварсон хӕларадон ахастыты сӕйраг фарстытыл. Обсудили возможности реализации совместных проектов и различных мероприятий в сфере культуры, экономики, спорта, гуманитарных направлений. Евразиаг континенты интеграцион процессты нысаниуӕг стырдӕр кӕй кӕны, уый хынцгӕйӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл коммуникацион фӕзуӕттӕ райрӕзтӕн ахсджиаг нысаниуӕг дӕтгӕйӕ хӕрзаудӕн ӕмӕ хъуыддагон ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕнын. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бадзырдтой, цӕмӕй бадзырд бафыссой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Мы достигли договоренности, подписании соглашения о сотрудничестве и открытии представительства Ассамблеи народов Евразии в Республике Южная Осетия. Фембӕлды ма хайад райста Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Евразиаг адӕмты ассамблея у ӕнӕхицауадон организациты ӕмӕ активон цардуагон позицийыл хӕст ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнадӕмон цӕдис. Уый растыл нымайы евразиаг интеграцийы фӕдыл хъуыдытӕ ӕмӕ хъӕзныгдзинӕдтӕ сабырад хъахъхъӕнын, хӕлардзинад фидар кӕнын, кӕрӕдзи ӕмбарынад, ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ адӕмты хсӕн хӕларадон сыхагон ахастытӕ размӕ кӕнын. Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕ йӕхицӕн экономикон ӕмгуыстадӕн Сауденджызон бӕстӕты снысан кодта ӕххӕстбарджын минӕвӕрттӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕппӕтадӕмон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ гуманитарон, культурон, социалон, экономикон ӕмгуыстад кӕныны нысанӕн абон 27 январы 2022 азы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады указӕй Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвӕрттӕй нысангонд ӕрцыдысты Болгарийы Красимир Иванов, Цӕгат Македонийы Республикӕйы Сашко Станинов, Республикӕ Польшӕйы Збигнев Пискорский, Бердзенаг Республикӕйы Дмитрис Янгос. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ма цыппӕрӕмы ноджыдӕр йӕ минӕвӕртты снысан кодта Турк ӕмӕ Кореяйы. Ацаз фыццӕгӕм январӕй Кореяйы Республикӕйы Хуссар Ирыстоны хӕстбарджын минӕварӕй нысангонд ӕрцыд Плиты Батрадз. 10 январӕй та Турчы бӕстӕйы нӕ республикӕйы минӕварӕй нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Турчы ӕмбӕстаг Хоситы Бурхан. Африкӕйаг емынӕ та фӕзынд Знауыры районы, цӕмӕй хонизм ма апарахат уа ӕмӕ районӕн стыр экономикон зиан ма рхӕсса, уый тыххӕй уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Афтӕ ма беседӕтӕ уадзынц хуыты хицӕуттимӕ, цӕмӕй сӕ ӕддӕмӕ ма уадзой. Африкӕйаг хуыты емынӕ та фӕзынд Знауыры районы Ногхъӕуы. Ныры онг дзы амард 26 хуыйы. Африкӕйаг емынӕ у вирусон инфекци ӕмӕ кӕд хуымӕтӕг емынӕйӕ хуытӕ нӕ мӕлынц, уӕд африкӕйаг емынӕйы ныхмӕ та вакцинӕ нырма нӕй. Ветеринартӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, инфекцийы ныхмӕ иунӕг фӕрӕз у рынчын хуыты иууылдӕр скуынӕг кӕнын. Районты ветеринарон службӕтӕ хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытимӕ иумӕ дезинфекцигӕнӕн мадзӕлттӕ уадзынц, хуыты кӕм дарынц, уыцы бынӕтты, цӕмӕй низ ма парахат кӕна. Куыд ӕй дзурут, афтӕмӕй нӕм фаронӕй ирӕммӕ хуыйӕн ис ӕмӕ алы район дӕр нӕ уыди уыцы спискӕтӕ хуыйӕн ис ӕмӕ куыд нӕ бон афтӕ сын тох кӕнӕм имӕ, кӕм дезинфекци кӕнӕм, кӕм адӕмӕн журӕм, семӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй сӕ фосыттӕ ма уазой. Администрацияты кусджыты фӕрсы тох кӕнӕм имӕ, раласӕм ӕмӕ сӕ баныгӕнӕм, фснайӕм сӕ вообще. 2025 азы дӕр ма цалдӕр хъӕуы фӕзынд африкӕйаг емынӕ. Уӕд дзы ӕппӕт гуырахстӕй дӕр уагъд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Тедеты Ацӕмӕз ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры онг дӕр иуӕй-иу хъӕуты ис карантин, ома ацы хъӕутӕй бар нӕй удгас хуыты ӕмӕ хуыйы фыд ласын. Адӕймагӕн африкӕйаг емынӕ тас нӕу, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суа инфекци парахатгӕнӕг. Ӕрмӕстдӕр у тӕссаг хуытӕн, хъӕддаг хуытӕн ӕмӕ хӕдзары хуытӕн. Мӕ рахӕц-бахӕц та парахат кӕнын часун ис алцыдӕрӕй парахат кӕнын адӕм йӕхи, адӕм сӕхӕдӕг дӕр, машинӕтӕ дӕр, цъиутӕ, алцыдӕр, бынджытӕ алцыдӕрӕй парахат кӕнын ӕмӕ фос мидӕгӕй куы уӕд уже зӕрлӕгӕн уже уыйас тас нал у, цӕмӕй йӕ хуытӕ фӕрынчын уой. Мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй сӕ хуытӕттӕ ма уой. Иннӕ ройӕн тамаша аслӕман ис исмӕ. Хуысонфарсы кӕд налдӕр фӕзынид, фӕлӕ ну фарон последствийтӕй ма нӕм нӕма ограниченитӕ ис стӕр хъӕутыл. Хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕмӕй ацы низӕй хуыты бахизой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы кондӕй дарын. Фӕлӕ кӕд хуыты хицӕутты бафӕдзӕхсынц ӕмӕ семӕ профилактикон беседӕтӕ дӕр ауадзынц, уӕддӕр уыдон сӕ хуыты ӕддӕмӕ рауадзынц ӕмӕ та низ фӕстӕмӕ фӕзыны. Оттаты Алена, Бететы Алим, Куаритат Фатима, информацион рауагъд абон. Радон монетӕтӕ та рауагъта Национ банк. Уыдон арӕзт сты зынаргъ згъӕрӕй. Ныр 10 азы дӕргъы ахӕм монетӕтӕ уагъд ӕрцӕуынц алыхуызон нысаниуӕгджын бонтӕм. Ныр та банчы ахӕм хуызы цы цаутӕ рахицӕн кодтой, уыдон фӕдыл у нӕ радон репортаж. Ирыстоны Национ банк рауагъта зынаргъ згъӕрӕй конд зӕрдылдарӕн лыстӕг ӕхца горӕт Цхинвал ӕмӕ паддзахадон университеты сырӕзты юбилейты цытӕн. Уымӕй уӕлдай ма ацӕугӕ аз юбилейон уыд культурӕйы фадыджы архайӕг зындгонд гоймӕгтӕн дӕр. 100 азы сыххӕст зындгонд композитор ӕмӕ дирижер Хаханты Дудары райгуырдыл ӕмӕ 140 азы та Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы райгуырдыл. В 2021 году мы выпустили 4 монеты. Одна монета у нас выпущена к юбилею Юго-Осетинского государственного университета. К 90-летию он будет отмечаться в этом году, в 2022 году. И еще одна монета, она посвящена городу Цхинвал. Тоже в этом году будет 1760 лет со дня основания города Цхинвал. Монеты, посвященные юбилею Дудара Хаханова, это дирижер, монета, посвященная юбилею художника Махарбека Туганова. Хуссар Ирыстоны территорийыл зӕрдылдарӕн монетӕтӕ уадзыны хъуыды фӕзынд 2012 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Национ банг рауагъта 27 хуызы ӕхцайы. Сӕ тираж у алыхуызон. Сӕ фылдӕр конд сты ӕвзистӕй, 4 хуызы дзы ис сызгъӕринӕй ӕмӕ ма ноджы 4 хуызы та сызгъӕрин доны тылд. Среди выпущенных монет есть монеты, посвященные знаменательным событиям в жизни республики. Это пятилетие, десятилетие признания независимости Республики Российской Федерации, 25-летие со дня провозглашения независимости республики. 6 монет у нас выпущено с изображением святынь республики. Кроме того, есть еще монеты с изображением великих осетинских полководцев, героев Великой Отечественной войны. Ну и часть монет, конечно, она посвящена выдающимся личностям, деятелям культуры, ученым. Монетӕтӕ самал кӕнын кӕй фӕнды, уыдон бахатын хъӕуы Национ бангмӕ. Развӕлгъау монетӕты хуызты фенын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис ӕппӕт информаци дӕр банчы официалон сайтыл базонын. Афтӕ ма монетӕты хуызтӕ фенӕн ис сӕрмагонд стендыл дӕр, уыдон ӕвӕрд сты Национ банчы хатӕнтӕй сӕ иуы. Сӕ аргъ баст у, цы ӕрмӕгӕй конд сты, сӕ тираж ӕмӕ сӕ аив кондыл. В среднем стоимость где-то колеблется от 2600 рублей до 4700 рублей. Это вот серебряные монеты. Ну, золотые, конечно, они дороже. Стоят 65 тысяч рублей за одну монету. Ну, и монеты с выборочным золочением где-то порядка 6,5 тысяч рублей. Монетӕтӕ ӕхцайы фидыны фӕрӕз не сты, фӕлӕ сын стыр аргъ кӕнынц коллекционертӕ. Среди жителей республики очень много коллекционеров, потому что как только выходит монета, как только это освещается в СМИ, к нам обязательно приходят люди и покупают в свою коллекцию наши монеты. Ныры онг цы хцатӕ рауагътой, уыдонӕн дизайн саразыны нысанӕн хуынд ӕрцыдысты специалисттӕ ӕфсымӕрон Абхазӕй. Фӕлӕ фӕстаг хуызы автор ссис Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Цыхуырбаты Тамерлан. Уагъд ӕрцыдысты Мӕскуыйы монетӕты кӕрты. Гобозты Агуындӕ, Тедеты Роза, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.